Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla. Mơnit anai gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi rĭm tit mông, tơlơi pơhing kơ mơnuih ƀôn sang ta, laih dơ̆ng hăng mơnuih dŏ djă tơpul djă bruă. Yua anŭn rơnŭk ta anai ta ƀuh lu tơlơi pơhing met wa, abih bang tơlơi pơhing ta hmâo ƀiă ôh ƀơi lŏn anai. Đe čar dih tơlơi rŭng răng, čar dih hăng tơlơi ruah khua, čar dih hăng tơlơi tơnap tap, čar dih lu mơta. Samơ̆ abih bang bruă ƀơi, ta mă bruă hăng tơlơi nao hăng tơlơi phiăn kơ gih găl kơ ta pô mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh kơ abih bang ta hmư̆ pô dih ta tui kơ pô dih, hmư̆ pô dih mơ̆ mơ̆ng tlưh kơ pô dih ta mĭn kiăng kơ ta hmư̆ met wa. Yua anŭn tơlơi anai đưm đă ră hlâo dih kâo mơi kiăng pơtă brơi ih hmư̆ laih dơ̆ng hăng tơlơi ih thâo. Abih bang ta mơ̆ trŭt hlung arăng lu wơ̆t laih. Yua anŭn hơnai lĕ kâo kiăng răk wơ̆t tơlơi Yuan. Yua dah abih bang tơlơi anai kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh klă laih thâo pơmĭn ta anăm tơlŭk tual kơ arăng ôh. Anŭn lu mơ̆ng tơm brơi tơm dih ta dah hmư̆ ayŏng adơi ta hmư̆ kơ tơlơi rŭng răng čar Karen hăng Nga. Yua hơget lĕ đa hmâo tơlơi pơđing lĕ mơ̆ng tlưh čar Nga anŭn lĕ. Anai ñu kơnuk kơna Yuan ñu tŭ yơh. Laih dơ̆ng, ñu lĕ, laih dơ̆ng ta či hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng tlưh Trung Quốc, ăt ta tơlơi rơngai mơ̆n. Anŭn pap ñe met wa, kơ tơlơi anai yua tơlơi pơmĭn kơ ană mơnuih ta ƀu hmâo phara ôh, ñu hiăp kiăng tơ kiăng đôč. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơdah đĭ mơ̆n, kơ tơlơi pơhing arăng tŭ mă bruă, hăng tơlơi gih găl, hăng tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn anŭn lĕ abih bang mơnuih ƀơi lŏn anai ñu rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ ôh čar ñu lĕ mă tui tơlơi phiăn čar Mi, ƀu djơ̆ tơlơi Mi, čar Mi lĕ ñu mă tui tơlơi phiăn lŏn čar Việt Nam. Ƀu hmâo. Kơnơ̆ng hăng tơlơi phiăn anŭn ñu iâu hiến pháp yơh ñu sa. Pơ kơ bruă ñu iâu chủ quyền. Ñu phara hăng tơlơi phiăn anai. Ñu iâu tư pháp. Ñu pha. Hăng tơlơi lãnh thổ ñu pha. Anŭn tơlơi anai abih bang, abih bang kiăng ta thâo. Ta anăm tơlŭk, laih anăm tơwăl ôh, kơ abih hơdră kơ ta ngă. Ta anăm mĭn ôh bruă arăng ngă lĕ ta dŏ lăng, ta hlâo dêh ta čơngai hmâo ôh. Bruă arăng ngă lĕ bruă arăng met wa ayŏng adơi, ană čar kơmar. Bruă ta lĕ bruă ta. Anŭn kơ pơhmutu mơnuih ta hơdip lŏn anai. Khă dah ta boh sang ta mơ̆n. Kơ pơhmutu kiăng ñu mŭn biă. Dua čô tlâo čô ayŏng adơi plơi pla sang anŏ ta pô. Pô hlơi ñu huă pô anŭn kơ thâo trơi. Pơ anai lĕ anăm mă bruă rơblah čar dih lĕ ta kiăng rơngai kơ čar ta hĭ kơ ta hmâo. Ta ngă kah arăng pơkra kơ ta. Tui čar Karen anŭn arăng pơkra brơi. Arăng ƀuh tơlơi lŏn ala hmâo tơnap tap hmâo hăng tơlơi arăng xâm lược xâm lăng. Ih ƀuh yơh, jing hmâo tơlơi arăng pơkra brơi mơ̆n kơ tơlơi anai. Pơ tơm brơi tơm dih anai dơ̆ng hmư̆ anai bruă anai dơ̆ng hmư̆ lĕ čar hiư̆m pă. Čar Kur hmâo tơlơi čuăn ruah khua. Ăt ta hmâo ta mơak mơ̆n, ta hmâo tơlơi tui mơ̆n. Yua tơ anai yơh met wa. Ta mă mơ̆ng tơlơi anai, ta pơrŭng ta pô, laih dơ̆ng mlâo kơ ta pô mơ̆n, kơ tơlơi anai. Abih bang bruă anŭn ta rơtuang. Bruă Kampuchia ñu ruah khua lĕ kơ bruă kơ ñu pô, ta hmâo tơlơi rơngai kơ ta pô. Anŭn anai tơlơi phiăn. Abih bang. Rơnŭk ta anai bĕ ayŏng adơi, adơi jing ayŏng ta thâo, plư dơ̆ng ta pô đôč. Anŭn brơi ih ƀuh klă met wa. Anŭn hơnai ta kơñăm phương hướng ta tŭ mă bruă anai lĕ tŭ djru kơ ană ƀôn sang ta tŭ tơnap tap. Laih dơ̆ng djru kơ ană plơi pla ta tŭ čar dih čar anai kiăng hmâo tơlơi rơngai. Kiăng păt tơlơi lŏn ala kơ ta pô. Kơnơ̆ng ta mă bruă kơ ta pô, ta anăm mă bruă brơi kơ arăng ôh. Abih bang hơdră gơmơi kiăng pơdah anai brơi ih thâo. Anŭn ñu lĕ anai kâo kiăng brơi ih răk, kâo răk brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi Yuan. Anŭn kơ hmâo mơ̆n tơlơi Mi kâo ƀu thâo ôh met wa, kâo pap ñe. Anŭn kâo kiăng răk klă tơlơi Yuan, lĕ tơlơi čun kơ tơlơi Jrai. Hăng tơlơi met wa ta. Đa dŏ anih pơ tơlơi tlâo, đa dŏ đăm pơhma, đa dŏ pơ čư̆, đa dŏ pơ sang, đa dŏ mă bruă čar dih, đa dŏ čar anai. Anŭn brơi ta hmư̆ pơmĭn, lăng lăng pơklă, hơdră kơ arăng tŭ mă. Anŭn ñu lĕ anai, đại diện MHR cũng trình bày những quan ngại về nhân quyền, môi trường với đoàn những người Thượng tại Hoa Kỳ. Anŭn ñu lĕ anai arăng tŭ mă bruă tŭ pơtlaih, lĕ tŭ djru ƀing tơpul pơ anih, tŭ anih pơ Hoa Kỳ. Ñu hơget arăng tŭ djru mă bruă hơnai, arăng kiăng pơkra, kiăng hmâo tơlơi tơm tŭ, hăng tơlơi tơm đơr. Mơ̆ng anŭn ñu nao hăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Anŭn lu kâo hmư̆ dơ̆ng đa lĕ lă, ƀuh tơlơi phiăn ană mơnuih arăng mă bruă kơ Yuan, ƀu djơ̆ mă bruă kơ ta ôh. Tơlơi anŭn ta pap ñe met wa. Tơlơi phiăn lĕ arăng mă nhân quyền Yuan pia lĕ abih bang kơnung djuai mơnuih. Samơ̆ quyền anŭn lĕ ih khŏm hmâo quyền ih pô, ih hơget quyền ih. Ta thâo ta pô ta lĕ ñu hmâo mơnuih Jrai. Kiăng ta phung amĭ, phong tục tập quán ta tơ anai. Pơ quyền Yuan ñu, quyền Yuan ñu lĕ, kơnung ñu lĕ kiăng ta kơnung ama, wơ̆t kơ čar Mi kơnung ama mơ̆ ñu, phong tục tập quán ñu pha răng, phong tục tập quán ană Jrai ƀing ta mơ̆n. Yua anŭn anai arăng dŏ tlah ră anai, phái đoàn hơnai ñu iâu anŭn quyền ngại, hơnai lĕ dŏ mă bruă ƀing tơpul, ñu iâu anŭn đăm phần người thượng. Tơpul mơnuih ană Jrai ƀing, pă dŏ anih pô čăt ñu. Leh dơ̆ng ñu lĕ, tại văn phòng đại diện thương mại Hoa Kỳ, USTR, liên quan đến sự phát triển đang diễn ra trong hiệp định thương mại đối với nguyên tắc Thái Bình Dương và TP giữa Hoa Kỳ và Việt Nam. Anŭn arăng pơmă bruă kơ tơlơi anai lĕ, ƀu djơ̆ kơ mă bruă hăng tơlơi kơñăm kơ mơnuih ană Jrai ƀing arăng mă bruă čung djru kơ abih bang arăng thâo kơ mă bruă. Hăng tơlơi anai lĕ ñu soh kơ tơlơi phiăn anai lĕ mơ̆ng anŭn yơh. Kơ ta thâo ñu soh tơlơi phiăn. Ñu čăm piêng ră anai, ñu mă lŏn ala, ñu sĭ lŏn anih, lŏn tăp ngơ tơdih. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu kiăng, arăng ñu kiăng kơ čar Mi djru tơ ñu. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu soh kơ tơlơi phiăn. Mơ̆ng ñu iâu thương mại. Thương mại kơ Yuan pia thương mại. Tơlơi anih sang sĭ mdrô, sĭ mlĕ, dram gơnam. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih thâo. Hơnai arăng kơñăm. Ñu kiăng mthưr mơ̆ng thế giới anai kiăng djru tơ ñu. Leh dơ̆ng kiăng hăng tơlơi hmâo lŏn ƀô̆, ñu lĕ Hoàng Sa Trường Sa ñu. Ƀơi anih Thái Bình Dương. Leh dơ̆ng hăng tơlơi djru kơ ñu sĭ mlĕ hăng tơlơi ƀơ̆ng huă đĭ phiăn. Pơ hiư̆m pă lĕ. Ñu kiăng arăng djru ñu đôč, ñu ƀu djru, ñu ƀu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Ñu ƀu brơi kơ lĕ lŏn ala, ñu ƀu brơi kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi rơngai, hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn ană mơnuih, ñu ƀu hmâo. Yua anŭn. Anŭn ñu lĕ, MHR anai lĕ, yêu cầu ñu lĕ arăng ngoài quyền lao động, tất cả các quyền con người, bao gồm các quyền cụ thể của người dân bản địa phải được đưa vào ngôn ngữ cuối cùng của hiệp định TP. Yua anŭn tơlơi arăng brơi mthưr arăng čih bang bruă arăng kiăng ñu pơmŭt. Leh dơ̆ng brơi tŭ ư hrŏm hăng tơlơi phiăn. Ană Jrai ƀing ta hmâo tơlơi pơhiăp. Mŭt mơ̆ng tơpul pơpăt kơđi prŏng. Yua anŭn tơlơi anai ƀu djơ̆ prŏng anai ôh mĕt wa. Sui leh. Truh ră anai ñu ƀu ngă ôh. Kơ tơlơi anŭn ră anai lĕ arăng tŭ pơdah nanao. Anai lĕ lăm lơ 15, blan 3 tơm dih, thun 2022. Arăng tŭ mă bruă, arăng tŭ rơkâo, arăng tŭ pơdah, kơ abih bang bruă ñu kiăng ñu thực hiện kơ bộ luật anai. Anŭn anai tơlơi tŭ klum kâo rŏ ruai klĕ, hăng tơlơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Ta mă bruă, ta tăm min ôh kơ arăng mă bruă pơ kơ ta. Ta nao, ta tăm min ôh nao kiăng arăng tui duah ta, ta tui duah arăng mĕt wa. Brơi ih thâo. Tui kâo hmư̆ hơnai tơlơi mơ̆ mơ̆ mang mang ka ƀu thâo klă ôh, hmư̆ ayŏng adơi anai, adơi anai, ayŏng adih, wa anai, wa adih, mĕt adih, mĕt anai. Ră ruai lĕ hơnai ră mơ̆ng Campuchia, mơ̆ng ñu lĕ Campuchia tơlơi yua ruah khua ta ta hmâo tơlơi tui ta yơh. Anŭn kâo ƀuh tơlơi anai kâo rơngot mơ̆n mĕt wa, yua tơlơi pơmĭn anai lĕ tơlơi pơhiăp jing, tơlơi pơhiăp ană mơnuih jing. Ƀu hmâo hrăm ar ôh jing. Pô pơtrŭn, tơlơi pô djă bruă, pô pơtrŭn, anŭn prŭn pơplĕ, prŭn pơplĕ, mơ̆ng anŭn anai tơlơi pơplĕ ta rŭng. Kơ mơ̆ng anăp pơplĕ ta hmâo tơlơi tơnap tap hlơi ƀuah. Hlơi ră ƀuah. Ră ƀuah kơ ñu, ră ƀuah kơ ta dŏ mơ̆ dŏ čar hmang anai. Ră ƀuah kơ ta dŏ anih tơnap tap anai ră ƀuah. Ră ƀuah kơ ană ƀôn sang pơ anih lŏn čar tơpơngư tih ră ƀuah. Ƀuh yơh. Ñu kơnơ̆ng ñu hiăp pơtlaih ră đôč. Pơ ƀing anŭn hmư̆ anai ngă ƀing anŭn yơh. Ji. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai, tui tơ ih thâo ƀuh klă. Và bất kỳ sửa đổi nào liên quan đến hiệp định người Thượng tại Tây Nguyên. Bây giờ Tổ quốc của chính phủ Việt Nam đối xử người dân bản địa rất khắc nghiệt. Anŭn ñu lĕ, abih bang hăng tơlơi ñu tŭ ư tơpul kơ mă bruă ƀing lŏn ala kơnuk kơna cộng sản. Ñu kiă kriê ta lĕ dơ̆ng ngă bruă ƀu djơ̆ tơm tư̆ tơm đơr ôh. Mơ̆ng anŭn ƀai, mơ̆ng anŭn công chức nhà nước anai, tơlơi mơ̆ng quốc hội anai. Leh dơ̆ng mơ̆ng anai ia drao. Leh dơ̆ng mơ̆ng ngă khua kiă kriê kơ ană ƀôn sang ƀu hmâo. Hơdai kơ Yuan soi yơh. Jrai ta dŏ mơ̆ng tơdah, Jrai ta dŏ mơ̆ng quốc hội lĕ ƀu hmâo ƀah tơlơi hiăp, kơnơ̆ng dŏ ñu yua anŭn ƀu ñin đôč. Tơdah ih hiăp ñu ƀu hmư̆ ôh ayŏng adơi, mĕt wa. Khă dah ih rơgơi, ñu brơi ih nao quốc hội, ƀu djơ̆ brơi brơi. Samơ̆ ñu brơi ih nao quốc hội lĕ ih khŏm hiăp kiăng tui tơlơi phiăn ñu kiăng đôč. Tơdah ih hiăp phê phán, ƀu phản ánh, tơlơi rưng abih kiăng pơtao djel. Lŏn ala ñu sĭ kơ Yuan anŭn, tơlơi anŭn ñu glưh ih anŭn yơh. Anŭn ană Jrai pơ ta dŏ mơ̆ng quốc hội anai lĕ, ƀu khĭn hiăp sa mơta lĕ. Wơ̆t dŏ mơ̆ng công an, dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh, kơ ñu git gai sel. Khă dah ñu brơi kơ ană Jrai pơ ta dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện ta mơ̆n. Ană Jrai pơ khua ta dŏ pơ anăp, brơi ñu ngă, brơi ta ngă chủ tịch. Pô ñu lĕ, pô kiăng đôč ñu. Phŏ đôč ñu. Samơ̆ ñu ƀơ̆ng prăk lu. Dah kơ sĭ lŏn anai dih anŭn ñu hmâo lŏn ană Jrai pơ ta kông kơnơ̆ng čơ kĭ đôč prăk hmâo. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai ta dŏ rơkâo, tơlơi anai ta dŏ pơhiăp, tơlơi anai ta dŏ phản ánh kơ ană ƀôn sang ta. Ta ƀu djơ̆ ta mă bruă brơi kơ ta. Ta kiăng ngă bruă kơ ta pô. Bruă ƀu djơ̆ ta lĕ djơ̆, bruă ƀu djơ̆, ƀu djơ̆. Anŭn kah. Ta hmâo tơlơi djơ̆ yơh. Anai wơ̆t mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản truh pơ anih dŏ dăp lĕ truh ayŏng adơi dŏ čar Mi dih dŏ kơbang kơ arăng yơh. Ta ƀu kiăng nao. Lĕ anŭn bruă ta kiăng yơh. Bruă ta hmâo ngă ta, bruă ta kiăng kơnơ̆ng ta kơn kiăng yơh. Lui Mi tui duah ta. Ơ mĕt wa ayŏng adơi, ih lăng yơh, tơlơi hiăp anai. Ta tui duah arăng tơpul ta rơmơn pan, ta hmâo, ta kiăng duah ƀơ̆ng huă. Ta duah ƀơ̆ng huă anŭn ta tui duah. Ta kâo hmâo. Ta huă sai kar kaĭ mơ̆n. Ta rơpa hlung ta, ta tui mă sui, ta mă riâo kơ mă bruă kơ ta hmâo huă anai yơh. Pơ anai lĕ ta ƀu kiăng mă bruă ôh, bruă ta kiăng yơh. Ơ yă ta ngă kiăng mĕt wa kiăng kơnơ̆ng ta dŏ kual ta kai dŏ kiăng hmâo brơi brơi mơ̆. Lŏn čar ta hmâo tơlơi rơngai mơ̆ mơsĕ anŭn. Ta tơkơn yơh kơ arăng. Đa lĕ hmâo ôh, anai Mi yơh, Mi iâu mă ta dih yơh. Ƀing quốc hội Mi iâu mă ta, ta tơkơn dih yơh. Ta hmâo kiăng nao pơ ñu, dah ta nao pơ ñu ta soh ñu lĕ. Hiư̆m ta thâo soh, arăng ngă sat ta đuaĭ bang ta rơh, ta hmâo amĭ ama hơdip mơla anai mĕt wa. Arăng čăm piêng ta, ih khŏm đuaĭ pơ amĭ, đuaĭ ama yơh. Bruă kơđi čar hmâo phara, kơnuk kơna ngă sat ta, ih khŏm đuaĭ pơ Liên Quốc, quốc tế dih. Tui Việt Nam thom dŏ hơdip hlâo anai, yua mă quốc tế ñu tui ĕp Việt Nam thom. Yua mă quốc tế ñu tui ĕp. Kơ ih ƀham ñuôl dŏ pơ Campuchia anŭn, ƀôdah mơ̆ng lŏn čar Việt Nam dih. Lŏn tăp ngơ anŭn. Ƀing Mi hă tui ĕp, ƀôdah ƀing gơ̆ tui ĕp. Ta khŏm thâo hluh anŭn kơ mĕt wa, ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai kâo hmư̆ lĕ čring kâo ƀuh ayŏng adơi ta tơlơi pơhiăp, mĕt wa tơlơi ruă ruê anai tơlơi pơmơak đôč. Anŭn kâo lĕ tơlơi plư. Hiam biă anăm plư ôh mĕt wa. Hmâo lĕ hmâo, ƀuh lĕ ƀuh, thâo lĕ thâo, ƀu lĕ thâo lĕ ƀu thâo thâo. Anăm pơtlŭt ayŏng adơi, rơnŭk ta rai rơnŭk đah lĕ, ƀu djơ̆ rơnŭk anăm mơmŏt ôh mĕt wa ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo ruă ruê tơm anŭn. Kiăng ta ih hmư̆ klă, thâo pơñen abih bang ta anăm tlŭt kơ hlung kơ lăng. Tăng. Bruă Campuchia lĕ bruă Campuchia. Bruă Nga lĕ bruă Nga, bruă Trung Quốc lĕ bruă Trung Quốc. Ta lĕ hăng Yuan, ta hmâo bruă kơđi hăng Yuan, ƀu djơ̆ ta hmâo kơđi hăng Trung Quốc, ƀu djơ̆ hmâo kơđi hăng Nga, ƀu djơ̆ hmâo kơđi hăng Campuchia ôh. Brơi ta ih thâo anŭn. Ta ră anai abih bang bruă ta pơkơdơ̆ng tơ mă bruă, ta anăm čang kơ arăng ta nao ta pô. Nao ta pô, pơhiăp ta pô, tơlơi pơmĭn ta pô, anăm mơ̆n tơlơi pơmĭn ta ôh. Anŭn bơni ta ƀă anih ta ƀă blai hmâo mơnit mông kâo ruă ruê lu hloh hăng tơlơi pơhing. Dega News, kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơñen tơdah ih ƀing ih kơ hmư̆. Kơ mơi pô ruă ruê ka ƀu tŭm nŭm ôh, leh dơ̆ng ih tui duah tui tơña, leh ih subscribe, leh đăng ký dơ̆ng, thêm tơlơi pơhing kơ mơi rĭm mông.